Mapagsublit tapay ayan-ayat nagbuligan ta jak tungatan amang dua-dua mangitalek ti ayat ken ka panagsina kadit rebeng ken ka panagsina kadit mangsubok ti ayat ta kasan nga ruden may kalangan agayat sa baliaden na apay ngamin anagsinata apay ngamin anagin na dayuta bumbeng kariday ta amalapdang dagitoy arik na Sina kadit rebeng ken ka panagsina kadit mangsubok